Ad d-nemmeslay ass-agi ɣef wawal-agi yettazzalen ɣef waṭṭan-agi, coronavirus di tmurt-nneɣ, nebɣa ad nẓer,